Ребята, учите удмуртский язык. Это вам пригодится понимать не только песни, но общаться с жителями территории Удмуртии, со своими родственниками, понимать песни. И мне сегодня было стыдно, потому что маленькие дети читали стихотворения на удмуртском языке. Дети поют. Я, к сожалению, не так хорошо знаю, чтобы всё понимать и разговаривать, но, по крайней мере, хоть что-то я спеть и понять могу. Вот хочу вас познакомить с этой семьёй. Да? Представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Олеся. Да, вы говорите по-удмуртски? Я, да, я говорю. И Олеся научила своих детей тоже говорить и петь на удмуртском языке. У вас, ты хочешь что-то сказать? Что скажешь? Как тебя зовут? Аня Ростиславова. Ой, отлично. Какое у тебя сложное имя, но ты можешь выговаривать. Вот хочу вас представить, например, у нас есть Елена. Она теперь очень многое знает об Удмуртии. Вы теперь говорите на удмуртском языке? Знаете какие-то слова? Ну, слова понимаю уже. И даже ВКонтакте смотрю, и что-то уже совсем, совсем знакомо. А вы из Удмуртии? Нет, я из Чувашской Республики. Вот видите, город Чебоксары. Даже оттуда люди уже, живя в Москве, тоже понимают удмуртский язык. Нам очень нравится на ваших праздниках. Мы уже второй год дружим. Сегодня был уникальный праздник и для детей, и для взрослых. Спасибо. А что вам понравилось? Запомнились какие-то мероприятия? Мероприятие это в библиотеке, когда вот вы рассказывали, в библиотеке Некрасова, когда рассказывали об Удмуртии. Потом... Осеннее ряжение было, да, сӥзьыл, да, да, пӧртмаськон. Ага. Ну вот, потом, где мы ещё были? Надо вспомнить. Но мы очень часто встречаемся отдельно, да, с ребятами, с девочками, которые вот сегодня пели, тоже молодцы. Надежда Садакова, Лёша Огурцов. Мы теперь все вместе. Марина. Спасибо за то, что вы прославили многие фамилии. Пойдёмте посмотрим ещё, кто у нас здесь есть. Хочу вас ещё познакомить с одной участницей, которая очень активно и постоянно везде участвует. Представься сама. На удмуртском или на русском? Это для лагеря детей и взрослых, которые будут учить удмуртский язык. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Мынам нимы Олеся, фамилия Палатова, нош Удмуртиын монэ тодо Олеся Дыдыкай шуыса. Озьыен, мон шумпотӥсько, тӥ та лагере мыноды шуыса, дышетоды удмурт кылэз. Малы ке шуоно, милемлы туж но кулэ удмурт кылэз дышетыны. Миым ке дышетэ, малпасько, со быроз. Озьыен, сӥзисько тӥледлы ваньзэ умойзэ, выль вормонъёс но азинсконъёс. Тау бадӟым. И вот, будьте удмуртами, учите удмуртский язык. И вы видите, что в Москве мы даже смогли найти италмас. Продолжаем наше общение. И у нас Аня. Расскажи нам немножко о себе. Здравствуйте, меня зовут Аня. Я родилась и жила до 20 лет в Ижевске. Вот, переехала в Москву, познакомилась с будущим мужем и здесь осталась. А ты говоришь по-удмуртски? Да. Мон удмурт сямен вераськисько. Удмурт кылэз туж данъясько, гажасько. Удмурт кылын дышетӥсько пичи нылме, солы 3 арес. Дышетэ удмурт кылэз. Туж чебер, туж данъяськисько мон та кылын. Ваньзэ валалоды, ваньзэ тододы, асьтэос но шумпотоды, тодӥськоды шуыса удмурт кылдэс. Тау бадӟым. Степан, добрый день. Я знаю, что ты из Удмуртии. Откуда ты? Я из города Глазов. Отлично. Ты говоришь по-удмуртски? Нет. Но ты посещаешь так много мероприятий. Наверняка ты уже выучил хоть какие-то слова. Вот какие слова на удмуртском ты знаешь? Ӟечбуресь, гажано эшъёс. А ещё я, кстати, знаю слова, знаете, какие? Умой. Ага. Кызьы. Ага. И туж умой. Ещё какие-то. Туж кызьы. У меня просто однокурсница удмуртка, говорит на удмуртском, и вот она меня там несколько слов научила. Тебе нравится учить удмуртский язык? Да, нравится. Я бы, конечно, с удовольствием учил, если бы вот у меня было бы времени побольше. Но я надеюсь, всё-таки в будущем я когда-нибудь освою удмуртский язык. Бадӟым тау. Добрый день. Добрый. Эдуард, расскажи нам немножко о себе. Ну как? А с чего именно начать? Где ты живёшь? Проживаю в Жуковском. А где ты родился? Родился в Татарстане, скажем так, среди татар, но у нас там живут удмурты в небольшом регионе. Родился. Тон удмурт сямен вераськод-а? Вераськисько, валасько. Ага. Как тебе это помогает? Ну, принцип как? Голодными никогда в удмуртской среде не остаюсь. А у тебя выгодное положение, да? Конечно, да. А ты говоришь на татарском? Нет, татарский я, слава богу, забыл, он мне потому что не нужен. А удмуртский стараюсь помнить, потому что это как бы мой родной язык. В моей деревне разговаривают на удмуртском языке, поэтому... Ты можешь обратиться на удмуртском языке также и говорить. Кому? Мон уг тодӥськы, монэ яке валалозы, уг-а. Соин мон ӟуч кылын вераськисько. Ага. Скажи, какие мероприятия тебе нравится посещать в Москве, удмуртские, где ты был? Ну, в принципе, нравится все события посещать, где проводятся всякие концерты, посвящённые удмуртской традиции, культуре. Но, к сожалению, не могу всегда выбраться на них. Там то работа, то ещё какие-то дела. Но с радостью выбираюсь на все мероприятия. Что тебе понравилось из последнего? В смысле, из сегодняшнего? Нет, из последнего мероприятия, ну, может быть, сегодняшнее было то мероприятие, которое бы тебе больше всего понравилось, или которые запомнились мероприятия? Мне все, в принципе, нравится, где звучит баян, где звучит гармонь и где есть танцы народные. И удмуртский язык. Да, совершенно верно. Хорошо. Ты будешь своих детей учить удмуртскому языку? Конечно. С чего ты начнёшь? С языка. Я, ты, он, она. Ага. Хорошо. Ну, спасибо. Просто с банальных фраз. Ты думаешь, они будут говорить на удмуртском? Куда денутся, заставлю. Хорошо. Туж бадӟым тау. Спасибо.